Witam was. Witamy was serdecznie, całą naszą rodzinkę. Witamy ciebie. Też wszystkich witam. Witamy w kolejnym odcinku. Już się troszkę tych odcinków nam nazbierało. Jak się tam macie? Napiszcie. My się mamy jakoś. Trochę bych się pospał, nie idzie. Się wcale nie chce spać, to jest to. Widzisz? Mama jest twardo. Wczoraj w pół do trzeciej. No ja akurat wczoraj o 5. No. Monika wstała już przede mną, jeszcze łaził. To ja już idę spać. To dobranoc, później się będziemy widzieć. Zmiana warty w łóżku. Ale zawsze do ciepłego przyjdziesz, nie? No ja. No tak. Pilnujesz te poduszki. Już wygląda. Żeby cię nie ukradł. Jejku. Więc zapraszamy na bajeczki o dziwnej treści. To są bajeczki z mchu i paproci, gdzie Żwirek, Muchomorek, tam jest wszystkie inne postacie. O Gruncasie, o wszystkich innych postaciach. No przede wszystkim królują smerfy, wiadomo. No. Na niebiesko. Soczek z gumi jagód Niebieski. sobie przygotujcie, każdy swój. I teletubisie. I będziemy tam najpierw tak mówić coś, a później będziemy takim trochę szyfrem w ostatnich czasach. Grypsem. No nie chcę tego powiedzieć właśnie. No, także każdy będzie wiedział chyba, o co chodzi. No, bo niektóre słowa trzeba przeskakiwać. No. Albo omijać. Nic nie zrobimy. Będę musiała wymyślać, no. Ale dobrze. Jak bajeczki opowiadasz, to możesz wymyśleć. No właśnie, w bajeczkach świat jest bardzo szeroki. Jaki piękny. Wszystko jest możliwe. Tak. Piękny świat. Albo kabarety. Też jest wszystko możliwe, nie? No. Teraz mi się śniło z taką inicjatywą, że mam robić kabarety. I pomysłów od Gogoma wtedy dostałam. Rano to było kiedyś. Robimy kabarety. No, nie wiadomo, jak się życie potoczy. Albo balety. O nie. Dobrze, no poczniemy od rozluźnienia atmosfery. Siedzi 2 policjantów nad brzegiem rzeki i się opala. Podjeżdża chłop traktorem i pyta: panowie, przejadę tędy? A pewnie, że pan przejedziesz, odpowiada policjant. Chłop wjeżdża do rzeki i się topi. Na to jeden policjant mówi ze zdziwieniem do drugiego: ty, patrz, on się utopił, a kaczce ledwo do brzucha sięgało. Ja cię kręcę. O Boże. Policjant zatrzymuje staruszkę, która przechodzi przez ulicę w niedozwolonym miejscu i mówi do niej: babciu, na zebry, na zebry. Sam się idź na zebry, ja mam rentę. Policjant do kierowcy. Jechał pan ponad 100 km na godzinę. Nie przyszło panu do głowy, że może się pan zderzyć z innym samochodem? Z innym samochodem na chodniku? O Jezu. Ja cię kręcę. Na chodniku. No. Ale już były już takie przypadki, nie? No.
To nie roz. Mhm. Fakt. Dzisiaj wam opowiemy. Oczywiście kto chce, kto nie chce, to nie, to tylko informacja. O bransoletkach. Są to kubity królewskie. Jest to bardzo stara, antyczna technologia. Pochodzi ze starożytnego Egiptu. Kubity są wykonane z czystej miedzi. Mamy 3 rodzaje. Jedne pokryte złotem, drugie platyną, trzecie rutenem. Miedź jest czysta i wysokiej jakości. Zapięcie jest wykonane całkowicie ze srebra. Kubity harmonizują naszą energię całego ciała, dzięki czemu ta energia nasza jest na jedynym poziomie cały czas. Wyrównana, pomagają również wzmacniać naszą aurę na różnego rodzaju bodźce. Kubit królewski pochodzi z piramidy w Gizie. Tam go znaleziono. Ta technologia nie zakłóca innych technologii, które mamy, na przykład absorbery. No nie, to wręcz wzmacnia. Wokół tego pierścienia wytwarza się pole. Na zdjęciu widać skręcony wir pola toksyjnego, który wytwarza się wokół tego pierścienia i nas wzmacnia. Kubit królewski odpowiedzialny jest głównie za wzmocnienie naszego pola energetycznego, czyli całe nasze pole energetyczne zostaje zharmonizowane, ale również wzmocnione. Zauważono u ludzi, którzy tego używają, że poprawia się nastrój. Ma również bezpośredni wpływ na wszystkie czakry w naszym organizmie. Również bardzo dobrze czyści nam tutaj wszystkie struktury eteryczne, mentalne, świadomości i duchowe. Ponieważ kiedy tutaj znajdują się jakieś zanieczyszczenia w naszej podświadomości, bardzo często blokują nas przed życiem, na przykład jeżeli mamy jakieś założone blokady. Kubit królewski zajmuje się oczyszczaniem tych wszystkich struktur. Wzmacnia nasze meridiany, dlatego przepływ energii jest dużo lepszy w całym organizmie. Kubity bardzo często wzmacniają naszą intuicję, naszą świadomość, jasnowidzenie, przewidywanie jakichś rzeczy. Prorocze sny, bo wiadomo, że całe nasze połączenie z naturą jest zakłócone przez zanieczyszczone pole elektromagnetyczne i także przez fale radiowe. Kubity nie trzeba oczyszczać, bo wszystkie złe energie, które by się go chciały uczepić, zostaną zneutralizowane przez tą wirującą energię, czyli ten wir toksyjny. Kubity również oczyszczają nas z negatywnych energii, ale nie tylko i wyłącznie nas, ale również wodę, powietrze, które jest wokół. Kubity są zrobione na zasadzie świętej geometrii. Każda długość kubitu ma odpowiednią ilość megaherców. Kubit królewski posiada częstotliwość 144 MHz. Jest to częstotliwość bardzo przyjazna dla nas i mocno nas wspomaga. Oczyszcza ludzi i zwierzęta z negatywnych energii oraz rośliny. Neutralizuje szkodliwe działanie pól elektrycznych i elektromagnetycznych, geopatycznych, ale także radiowych, jak na przykład Wi-Fi, telefony, maszty tego typu. Dzięki kubitom rzeczy, które sobie wizualizujemy, materializują się o wiele szybciej, bo on wzmacnia naszą energię. No widzisz, ja mam do ciebie jeszcze takie pytanie, bo my z mamą tu na taki pomysł wpadli. Ja mam tą opadniętą stopę, nie? Jaki tam jest największy rozmiar? Czy by to na nogę szło założyć? Czy by to coś w ogóle pomogło? Chyba 26 ileś centymetrów jest. Trzeba wymierzyć. No. Musiał obwód zmierzyć i zobaczyć. Chyba 26,5 jakoś tak. Nie jestem pewny teraz. A coś koło tego. No. Może by to pomogło na tą nogę. Spróbować zawsze można, nie? Spróbować można, nie? To już cały czas, zaraz mi to przyszło do głowy, jak żem ten ubrała na rękę, nie?
Jak ci tak intuicja podpowiada, Że na tą nogę też mam mieć. na pewno nie zaszkodzi. No, to robią takie. I ozdobne bransoletki też na nogach noszą. To co to tak? Mhm. Można sobie, no. Monika też taką kiedyś miała, zawsze chciała mieć taką na nodze, później też chwilę zanosiła. Ale taką inną ona miała zrobioną. Mhm. No, zmierzyć i zobaczyć. Kurde. Mhm. No, jeszcze wstawię wam tu filmik, to możecie sobie zobaczyć, jak działa na urządzenia, na promieniowanie z miernikiem, co sobie będziecie mogli zobaczyć. A jak was to będzie interesować, to macie link w opisie do tych kubitów, gdzie możecie je sobie zakupić. Tam macie też kod zniżkowy na nie, od nas taki dodany, żeby można było taniej. I są dwa linki. Jeden jest do zamówień z Polski, a drugi jest po prostu do zamówień z zagranicy. Także ten pierwszy z Polski, drugi z zagranicy i no tam na pewno na tym polskim jest też za pobraniem opcja, czyli płatność przy odbiorze tam mają, a przy zagranicy to w sumie nawet nie wiem, ale raczej chyba tam się od razu trzeba płacić, bo jak ja coś kupowałem z zagranicy, to też zawsze musiałem od razu zapłacić, nie mogłem za pobraniem, to chyba to nie działo na zagranicy. Dobrze, tutaj mamy po prostu komputer. Jak widzicie, miernik kwiczy. Mamy kubit, który jest teraz zamknięty. Są ich 3 rodzaje. O, patrzcie, tylko troszeczkę przyszedłem, nim już spada. Mamy ich 3 rodzaje, ponieważ no, ten jest pokryty tutaj złotem, ten jest platyną, a ten czarny jest rutenem pokryty. Także podkładamy go sobie tutaj. O, patrzcie, co się dzieje. O. Widzicie, jak promieniowanie spada? Cofamy. Leci do góry. Patrzcie, co się dzieje. 0. Cofamy. Cyk. Podkładamy. Praktycznie ze 0, całkowicie zniwelowane. I to nie działa tak jak Faraday, bo ktoś mi napisał włóż blaszkę miedzianą. No przy blaszce miedzianej działałoby to jak Faraday, ale to nie jest Faraday, bo przecież to jest tylko zwykły okrężek tutaj, więc to praktycznie w ogóle nie powinno blokować tego promieniowania, a jednak blokuje je, bo to ma swoje energie, co wam pokazywałem ostatnio też na tym filmiku, gdzie pokazywałem wam też aurę właśnie tych kubitów. No i patrzcie, cyk. 0. A teraz go sobie rozepniemy. Tylko czekajcie, bo muszę jedną ręką sobie poradzić. To nie jest wcale takie proste, żeby on był otwarty. Tak, teraz go mamy otwarty. Podkładamy. Widzicie, jest otwarty. I tu jest jego energia bardzo mocno osłabiona. I kiedy on na przykład jest źle ze sobą złożony, to po prostu też nie będzie działać. Widzicie, co się dzieje? Teraz jest rozpięty. I nie działa tak dobrze. Dlatego on tylko i wyłącznie jak jest zamknięty, dlatego taki problem był, żeby stworzyć to zapięcie idealne i też tyle czasu to trwało. O, widzicie, jaka jest różnica? Otwarty kubit już tak nie działa. Tak jak działa zamknięty. Zamkniemy go z powrotem. To jest bardzo proste do zamknięcia, tylko nie jedną ręką. Jedną ręką już nie jest takie proste. Zamykamy go i proszę bardzo. Widzicie? Robi po prostu swoją robotę. O. Jak jest zamknięty, to tak działa. Także macie z otwartym i zamkniętym, żeby nie było, że nie pokazałem. Także macie wszystko w opisie i dalej oddaję głos do studia. Proszę, Ale do studia, tak. Nie stresuj mnie. To jest studio u ciebie, nagrywanie. A więc zaczniemy teraz dzisiaj wiadomości, które będą podawać w wiosce Smurfów. Jest głośno dzisiaj, bo przyszli w odwiedziny. Żwirek Muchomorek przyszedł. No i teraz będą takie wiadomości różnej treści. To tam impreza dzisiaj, ja? Tak, dzisiaj impreza jest. A, przy sobocie to tak. Krybus będzie przez głośniki wołał. Słuchajcie, rozumiem, że wielu z was jest już przygotowanych na wszystkie rewelacje, które teraz nastąpią.
i chcę zerwać plaster, ale to nie jest takie proste. Jeśli ujawnimy wszystko naraz, opinia publiczna nie zauważy pewnych rzeczy. Musimy rozbić wszystko na łatwe do przyswojenia części. Już teraz robimy szybkie postępy. W ciągu 3 tygodni urzędowania pan T. już wysłał wojsko w celu zabezpieczenia granicy. Rozpoczął masowe deportacje. Wynegocjował zakończenie W na całym świecie. Zlikwidował USAID i ujawnił największy schemat prania pieniędzy. Transnarodową organizację przestępczą w historii ludzkości. Dobrze zaczynamy. A przecież pan T. nie zatwierdził jeszcze kluczowych stanowisk w swoim gabinecie. Innymi słowy, bądź cierpliwy. Czystka tej ciemnej strony już trwa i postępuje szybciej niż myśleliśmy. Rozumiem, że wielu z nich czekało latami, jeśli nie dziesięcioleciami, na sprawiedliwość i przejrzystość, ale mamy tylko jedną szansę i musimy zrobić to dobrze. Od Quanon Belgium. Prezydent T. po raz kolejny tworzy światowy pokój. Prezydent T. jest najlepszy sędzią. Nowy porządek świata to pokój i dobrobyt. Poddaj się tym albo wyjdź z drogi. Przyjrzyjcie się dobrze. Edward Snowden, domniemany aktor Mike Johnson. Sekretarz obrony Pete Hegseth właśnie skrytykował ambicje prezydenta kraju na U Zielińskiego dotyczące /to, stwierdzając, że kraj na U nie przystąpi do sojuszu i że żadne wojska amerykańskie nie zostaną wysłane do tego kraju. Stany Zjednoczone nie wierzą, że członkostwo kraju na U w /to jest realistycznym rezultatem negocjacji. Oficjalny koniec dla Zielińskiego. Od Quanon Belgium. Tulsi została zatwierdzona na stanowisko dyrektora wywiadu narodowego. Aktywiści państwa głębokiego panikują, ponieważ osoba, która najgłośniej wypowiadała się na temat finansowanych przez USA laboratoriów biologicznych na U, teraz kieruje całą amerykańską społecznością wywiadowczą. Tulsi zna wielki sekret. Od Quanon Belgium. Teraz jeszcze raz. Mike Johnson, czyli Snowden, znak zapytania. Połowa Hollywood trafi do więzienia, gdy Kash Patel ujawni listę klientów Epsteina. Od Quanon Belgium. Prokurator generalna Pam Bondi wniosła oskarżenie przeciwko gubernator Nowego Jorku Kathy Hochul i prokurator generalnej Nowego Jorku Leticia James. Czas na popcorn. Myśliwi stają się zwierzyną. Od Quanon Belgium. Pan T. jasno powiedział Zielińskiemu, aby porzucił nadzieję na zwrot terytoriów, które obecnie należą do kraju na R. Polityko. Pan T. i prezydent kraju na R oszołomili Europę. Nadszedł moment, na który Europejczycy i U czekali miesiącami, jeśli nie latami. Pisze publikacja. Od Quanon Belgium. Jeśli prezydent T. podpisze ten dekret wykonawczy, aby zakończyć słowiański człowiek, zakończyć prawo
morskie, będzie to ostateczny strzał dla tej ciemnej strony. Korporacja Ameryki umrze wraz z twoim starym podmiotem niewolniczym korporacji. Wkroczysz do nowej republiki suwerennej i uwolnisz się od umowy niewolniczej, aktu urodzenia. Kiedy twoi rodzice podpisali twój akt urodzenia, przekazali twoją własność koronie brytyjskiej. Przyjrzyj się uważnie. On mówi kodem. Jesteś świadkiem otwarcia się Morza Czerwonego. To jest biblijne. Uważaj na wodę. Bóg uwolnił twój lud. Od Quanon Belgium. To jest wszystko szyfry. O godzinie 14:45 czasu belgijskiego w Senacie rozpocznie się głosowanie nad wyborem Kasha Patela na stanowisko dyrektora FBI. Wydarzenie to było pierwszą plagą w Egipcie. Aha, tu czekam, jeszcze chwila. Wszystkie wody, które były w rzece, zamieniły się w krew. Wydarzenie to było pierwszą plagą w Egipcie. Woda zamieniła się w krew, ryby zdechły, a rzeka zaczęła cuchnąć, tylko że ryby umierają, tyle to wiem. Egipcjanie nie mogli pić wody, więc kopali studnie w pobliżu rzeki. Magowie egipscy potrafili wykonać tę samą sztuczkę, używając własnej magii, co zatwardziło serce faraona. Wydarzenie to było zapowiedzią sądów opisanych w objawieniu, gdzie woda ponownie zamieni się w krew. Jesteś świadkiem Eksodusu. Uważaj na wodę. Od Quanon Belgium. Pilne. Robert Kennedy Jr. został oficjalnie zatwierdzony na stanowisko sekretarza w służbie zdrowia w administracji pana T. Od Quanon Belgium. Mainstreamowe ścieki zmierzają ku swojemu nieprzyjemnemu końcowi. Od Quanon Belgium. Kanclerz Scholz zaapelował do parlamentu o wprowadzenie stanu W na U w związku z wydarzeniami w ostatnich 24 godzinami i oświadczeniami administracji USA. Zgodnie z artykułem 115 ustawa 2 ustawy zasadniczej stan wyjątkowy umożliwiłby państwu zaciągnięcie większego długu niż pozwala na to hamulec zadłużenia. Chcą więcej W z krajem na R. Od Quanon Belgium. Prezydent T potwierdził pogłoski, że DOGE przeprowadzi kontrolę IRS w celu wykrycia korupcji i marnotrawstwa. IRS będzie traktowane jak wszyscy inni. Prawie każdy będzie traktowany. Wykonują fantastyczną robotę. Nazywam to mocą supergeniuszy. Sędzia federalny orzekł, że prezydent T ma konstytucyjne prawo do zamrożenia lub ograniczenia pewnych funduszy federalnych. Oznacza to, że Biały Dom pana T może wstrzymać finansowanie bez uprzedniej zgody sądu okręgowego. W cudzysłowie teraz. Mamy tak wielu niewybieralnych sędziów, którzy próbują kontrolować wydatki rządowe, a istnieje wyraźny podział władzy. I dalej w cudzysłowie, w Departamencie Sprawiedliwości jesteśmy gotowi bronić wszystkich tych spraw i zrealizujemy plan pana T. Prokurator generalny Pam Bondi. Elon właśnie ostro skrytykował sędziego, który próbował zablokować zamrożenie funduszy. Jest mężem założycielki organizacji pozarządowej finansowanej przez USAID od Cosmic Life Force. Podczas celebrytki skradziono $1 trylion amerykańskich podatników, a 70% tych pieniędzy trafiło za granicę od Cosmic Life Force. Była zastępczyni szefa sztabu gubernatora Nowego Jorku została aresztowana przez FBI za bycie agentem chińskim
po nalocie o świcie na jej dom wart 4,1 miliona dolarów. Od Cosmic Like Force. Prokurator generalny Pam Bondi ostrzega Stany, które nie przestrzegają przepisów imigracyjnych. Illinois pierwsze uderzenie. Nowy Jork strajk drugi. Jeśli jesteś stanem, który nie przestrzega prawa federalnego, jesteś następny. Przygotuj się. Od Cosmic Like Force. Brak jurysdykcji, brak autorytetu, brak mocy. Wracamy do X-Face Live. Faza pauzy, w cudzysłowie. W procesie decentralizacji wojskowe prawo W, operacje prowokacyjne, w cudzysłowie białych kapeluszy. Światowa trasa kapitulacji pana T. od zmiany stolicy Izra-Ela na Jerozolimę po zmianie Zatoki Amerykańskiej. Irak i upadek Babilonu. Jak się zaczyna? Jak się kończy? Czy Irak jest w końcu gotowy na rewalorację dinara? Sara, G, Sara. I ten piękny wiek, jak to się wiąże z nową Republiką USA. Kwantowy system finansowy, standard złota, tokenizowane aktywa, tęczowa waluta, blockchain, XRP, ISO 20022 i co dalej? Przyjdź i podłącz się, wnieś swoją energię. Zmanifestujmy tę oś czasu zbiorowej rzeczywistości fizycznej. Od Drew 86. 3 rozwijające się filmy. Zrozumienie warstw zbiorowego przebudzenia i roli Plutona w początkach nowej ery. Największe widowisko na Ziemi. Od Cosmic Like Force. Prezydent T robi wielką aferę ze słomkami. Normalni ludzie nie chcą o tym słyszeć, ale to jest komunikat słomianny. Pozbycie się starych menów i aktów urodzenia Maritime Love, ubezpieczenia społeczne nie będą już towarem do kupienia i sprzedania. Korona nie żyje. Pan T. obiecuje rozporządzenie wykonawcze zakazujące stosowania papierowych słomek. Wróćmy do plastyku, w cudzysłowie. Słomki papierowe, no to się musicie kapnąć, o co chodzi. Było powiedziane, że przejście do tego prawa, wiadomo, jakiegoś. Słomki papierowe zawierają długotrwałe i potencjalnie toksyczne substancje chemiczne. Cała ta sprawa z plastikową słomką to kolejna operacja psychologiczna w stylu Matrix. Brak jurysdykcji, brak autorytetu, brak mocy. Od 1666 roku Watykan i członkowie rodzin królewskich UE tworzyli kapitał ludzki, w cudzysłowie, w postaci aktów urodzenia zwany ustawą. Czego nie będę się łamać tu języka. Suwerenne istoty ludzkie żyją w zgodzie z prawem wspólnym, ziemią, powietrzem i wodą. Słomianny człowiek X. Złoto. Ustawa o Dystrykcie Kolumbii z 1871 roku. 3 korporacyjne imperia kontrolujące świat. Stara amerykańska korporacja jest martwa. Zbankrutowała, upadła i została rozwiązana. Kolejny film pokaże, co działo się na bagnach Dystryktu Kolumbii. Od Cosmic Like Force. Finlandia, Szwecja, Norwegia, Dania i Islandia. Wszystkie staną się częścią nowej Republiki USA. Prezydent T prowadzi operację tak, jakby zakończył swoją światową trasę kapitulacji, czyli 4-letnią przerwę, w cudzysłowie, przy prowadzeniu działań militarnych, a teraz wszystko przeorganizowuje
niczym zwycięzcy każdej W. Od Cosmic Like Force. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak dobre to może być. Ta nowa, taka piękna era nie polega tylko na wyeliminowaniu oszustw w celu uzyskania obniżek podatkowych, ale na odblokowaniu dobrobytu, wydajności i możliwości w każdym aspekcie życia. Wyobraź sobie to. Brak federalnego podatku dochodowego, więcej pieniędzy w kieszeni, szybsze usługi rządowe, paszporty w ciągu kilku godzin, Social Security i Medicare, bez bólu głowy uproszczone pożyczki studenckie, zero biurokratycznych odpadów, koniec z niekończącymi się formularzami, opóźnieniami i zgubionymi papierami, lepsza infrastruktura, drogi, mosty, Amtrak i lotniska, które faktycznie działają, niższe stawki ubezpieczeniowe, mądrzejsze modele ryzyka oznaczają tańszą opiekę zdrowotną, ubezpieczenie samochodu i posiadanie domu, niższe odsetki od wszystkich pożyczek. Sprawy sądowe rozstrzygane są w ciągu dni, nie lat. A oto część, o której nikt nie mówi. Gdy tylko rozwiązanie to zadziała na szczeblu federalnym, wyborcy będą naciskać na Stany, aby naśladowały DOGA i wprowadziły dalsze ulepszenie jakości życia. DMV staną się tak wydajne jak Tesla. Koniec z marnowaniem dni na odnawianie licencji. Szkoły ograniczą marnotrawstwo, uwalniając fundusze na opłacanie świetnych nauczycieli i integrację sztucznej, wiadomo czego. Podatki stanowe spadną, ponieważ rozrośnięte agencje będą się kurczyć, a koszty gwałtownie spadną. Miasta przyspieszą wydawanie pozwoleń na działalność gospodarczą, co oznacza więcej restauracji, sklepów i domów. Szybciej i taniej. Pozwolenia na budowę domu będą szybkie, łatwe w telefonie. Gdy ograniczymy rozrost rządu, biznes i innowacyjność rozkwitną. Mniej biurokracji równa się niższe ceny, szybsza dostawa i tańsze usługi. Wydajność wspomagana sztuczną, koniec 45-minutowym oczekiwaniem na obsługę klienta. Niższe koszty przestrzegania przepisów równa się tańsze artykuły spożywcze, benzyna i loty. Gdy ekonomia dobrze zacznie działać, może to spowodować lawinę ulepszeń, dzięki czemu wszystko, czego się dotkniesz, będzie się poruszać szybciej, lepiej i taniej. Od Urzędu Komunikacji po Twoje zamówienie na Amazon. O to właśnie chodzi panu T, gdy mówi o tym nowym czasie, który ma nastąpić. Nie chodzi tylko o oszczędzanie pieniędzy podatników, ale o usuwanie barier utrudniających postęp i tworzenie systemu, w którym każdy zakątek Ameryki będzie znów zwycięzcą. Od Capt Kyle Patriots. Cash właśnie przeszedł pozytywnie przez komisję. Oznacza to, że jutro może odbyć się głosowanie na sali plenarnej. Piątek. Przyjrzyjmy się delcie na jutro. Walentynki. Masakra na bagnach DC jutro. Czy możliwy jest weekend po opublikowaniu aktu Epsteina? Pan T. ogłasza dziś nazwiska na Kapitolu. Panika w DC, panika wszędzie. Zobaczymy, co to jest Habens. Od Tironiane. Zaprzysiężenie Roberta Kennedy'ego Jr. jako 26. sekretarza zdrowia i opieki społecznej. Dziękuję Ci Boże. Od Quanon Belgium. Ukryte nagranie pokazuje agenta IRS prokuratorem, który nie jest w stanie potwierdzić, że istnieje prawo do płacenia podatku dochodowego. Ta sprawa oszustwa została umorzona, ponieważ w rzeczywistości nie ma prawa wymagającego płacenia podatków. Kłamstwo dotyczące podatku dochodowego jest największym kłamstwem, jakie kiedykolwiek powiedziano w historii Ameryki. Od Quanon Belgium. Teraz od Santino.
Dzieje się teraz. Konferencja prasowa z premierem Modim i prezydentem T w Białym Domu. Pan T ogłasza wzajemne cła na Indię. Od Santino. Najnowsze. Premier Indii Modi wzywa do ponownego uczynienia Indii wielkimi i planuje utworzenie mega, w cudzysłowie, partnerstwa ze Stanami Zjednoczonymi. Nasza wizja rozwiniętych Indii to ponowne uczynienie Indii wielkimi. Kiedy to jest MAGA plus MIGA staje się mega partnerstwem dla dobrobytu. Od oficjalnego kanału Santino. Liderzy producentów napojów gazowanych, lokalnych browarów i dużych producentów samochodów w całych Stanach Zjednoczonych starają się przygotować na skutki nadchodzących taryf na import stali i aluminium, które są niezbędne do ich produkcji. Ogłoszone przez administrację pana T na początku tego tygodnia taryfy w wysokości 25% mają wejść w życie 12 marca. Z kanału oficjalnego Santino. W sprawie konfliktu w kraju na U de facto porozumienie pana T i prezydenta z kraju na R. Pan T dzwoni do prezydenta kraju na R i osiągają porozumienie w sprawie zakończenia W na U. Później to już po fakcie. Prezydent USA również zadzwonił do komika z kraju na U, aby poinformować go o decyzjach podjętych przez obu prezydentów. Klaun na skrzydłach entuzjazmu prawdopodobnie źle zrozumiał i wykrzyknął: kto kocha pokój, niech postawi granice, w cudzysłowie, przesadny. Zauważcie, że we wszystkim tym nie ma ani jednej wzmianki o przestępczej UE. W nawiasie państwie głębokim, która wali pięściami, bo nie chce pokoju i jest ignorowana przez obu prezydentów. Fakt ten mówi nam, że UE nie zasiada już przy stołach, przy których podejmowane są decyzje, ale zakrętki pozostają przy butelkach. To jest satysfakcja. Ta pani, co wodę leje, z eliksirami płacze sama i liczy te trucizny na szczury pozostawione w magazynach, które straciły już ważność. Impreza tej pani, co wodę leje, dobiega końca. Od Emilian EBS Chanel. Strona internetowa doge.gov jest dostępna online. Strona zapewnia codzienne aktualizacje dotyczące efektywności i redukcji odpadów, pełne zestawienie wszystkich pracowników agencji, zasady i regulacje tworzone przez niewybieralnych biurokratów, całkowite oszczędności osiągnięte dzięki Doge. Od Emilian EBS Chanel. Następne wiadomości od Juliana Assange. Wtorek 11 lutego 2025 roku prezydent T ogłasza stan nadzwyczajny. Za 72 godziny rozpęta się piekło. W cudzysłowie. Nowe ograniczenia w podróżowaniu wejdą w życie. Trzymajcie się z dala od wszystkich linii lotniczych. Wszystkie loty zostaną odwołane. Internet zostanie wyłączony, giełda się załamie, media masowe znikną. Całkowita blokada będzie obowiązywać, wszystkie loty zostaną uziemnione. Nikt nie wejdzie, nikt nie wyjdzie. Rozpocznie się blackout internetu. Globalne rynki załamią się. Główne media znikną. Ich sygnały znikną. Masowe ruchy wojska. Gwardia Narodowa zostanie rozmieszczona w głównych miastach. Wprowadzone zostaną godziny policyjne. Zostańcie w domach. To, co nastąpi, wstrząśnie światem. Plan się rozwija szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Bądźcie czujni, bądźcie gotowi.
Nasz wojskowy wywiad poinformował, że opublikuje wszystkie informacje dotyczące globalnego resetu walut. Aby rozpocząć masowe uwalnianie płynności i powiadomień w ciągu najbliższych 72 godzin dla niższych poziomów. Od Juliana. Grupa kierowana przez Elona Muska oferuje 97,4 miliardów dolarów za zakup OpenAI, największej na świecie firmy zajmującej się sztuczną. Widać teraz, że plan pana T to przejęcie OpenAI, aby mieć kontrolę nad sztuczną. Od Fab News Japan. Elon Musk, Doge i administracja pana T walczą o odzyskanie przyszłości naszych dzieci, aby naprawdę miały szansę na niesamowite życie. Wszyscy ci źli, chciwi politycy, biurokraci i grupy interesów chciały wszystko dla siebie. I my to odbieramy. Elon jest teraz rodziną. Od Into the Storm. Zero z ogonkiem. Patrzcie, co się dzieje. Szczyt sojuszu wyzwolenia świata za kulisami. Premier Indii Narendra Modi po ciszy przybył za kulisami. Nieuniknione sprawdzanie zegarków przed spotkaniem z prezydentem z kraju na R. Narendra Modi jest o wiele potężniejszy i o wiele większy niż większość z nas myśli. Jeden z 4 filarów sojuszu wyzwolenia świata. USA, kraj na R, Chiny, Indie. Za kulisami zachodniego skrzydła Białego Domu, gdzie prezydent T wita premiera Indii, Narendra Modiego. Spotkanie pana T i prezydenta z kraju na R już wkrótce. Nie, żeby nie było to przewidywalne. Z drugiej strony dla mediów reelekcja pana T też nie było. Łączymy jednak dalej fakty. I U-T_NUF. Jeśli połączysz kropki, czytając przypomnienie mojego wpisu zatytułowanego Ich przepaść, będziesz w stanie zaobserwować, jak wszystko od tego czasu przebiegało zgodnie z planem. Ludzie z kraju na R już wiedzieli, kto oficjalnie zostanie ponownie prezydentem Stanów Zjednoczonych, chociaż wiedzieli, że nigdy nie przestał nim być za rządów Bideta. I wiedzieli równie dobrze, że projekt rozwiązania kwestii z kraju na U musi być realizowany wspólnie z panem T ze względów strategicznych, które będą dla was stawać się coraz bardziej jasne. No cóż, to była prawdziwa operacja kleszczowa. W rezultacie nastąpi ostateczny upadek U-E. Kropki i ich związek są kluczem W cyfrowej. Media próbują przedstawić wypowiedzi prezydenta z kraju na R jako zamach stanu dokonany przez dyktatora, a jednocześnie jako nieuczciwego i niebezpiecznego wroga Ameryki. W rzeczywistości kraj na R po prostu realizuje konkretny projekt mający na celu przywrócenie praworządności na szczeblu globalnym, a jednocześnie demaskowanie zbrodni popełnionych przez _to i Stany Zjednoczone, z których w ostatnich miesiącach zebrano obszerne, szczegółowe i niepodważalne dowody. Przedstawiciele DC od 2014 roku, właściwie dużo wcześniej, czyniąc to wszystko i co nie mniej ważne, poprzez stanowczą i zdecydowaną postawę w obronie swojej integralności terytorialnej, historycznej i duchowej jako suwerennego narodu. Przeprowadzamy wyraźną linię
demarkacyjną między nim a pazerną, urojoną i psychotyczną, drapieżną postawą tego dekadenckiego, kryminalnego globalizmu. Pan T. już rozpoczął realizację tej dyrektywy, która zostanie następnie przekazana prezydentowi z kraju na R, która wkrótce w drodze odbicia powróci do pana T, tym razem z samym prezydentem kraju na R, przechodząc przez Anglię, Chiny, Włochy i wszystkie kraje, wszystkie państwa BRICS. Igrzyska są już zamknięte od 2017 roku. Wszystko, co teraz obserwujesz, odzwierciedla desperację przestępczej struktury kontroli świata, która czuje się przyparta do muru, nerwowo zmierza ku swojemu własnemu końcowi. Bagno jest głębokie. Czasami nie można powiedzieć ludziom prawdy, musisz to pokazać. Dopiero wtedy, na skraju przepaści, ludzie znajdą wolę zmiany. Zero z ogonkiem zawsze był bardzo precyzyjny, zarówno w poziomie, jak i w pionie. Dotrzemy na skraj przepaści, ale to nie my w nią wpadniemy, ani kraj na R. Czy jesteś gotowy? Nie jesteś sam. Zabezpieczcie luki. Alessandro Sieni. Pan T. i prezydent kraju na R wkrótce będą mieli swój moment, w cudzysłowie, sumę wszystkich strachów. Planują szczyty USA w kraju na R i miejscach neutralnych. W końcu ci przywódcy będą na scenie, podpisują traktaty i ściskają obie dłonie. W się skończy, a trzecia światowa zostanie anulowana. To się dzieje od Capt Kyle Patriots. Apple przywróci TikToka do amerykańskiego App Store dzisiaj po liście od prokuratora generalnego pana T. Pambondi. Insider Paper. Czyli Cash zostanie wybrany i zatwierdzony 17 od Kyle Patriots. Od Joe Rogana. Ciemna strona nie może teraz spiskować, ponieważ ich telefony są podsłuchiwane. Możliwość, jaką ma rząd, aby zaglądać do e-maili ludzi, ich telefonów, ich wiadomości tekstowych, ich sygnału, ich wszystkiego. Pomysł, że nie robią tego, jeśli nie są w trakcie dochodzenia w sprawie oszustwa wartego $1 bilion. Jest śmieszny. Muszą się również martwić o ludzi, którzy zawierają umowy. Będą tacy, którzy będą piszczeć. Więc nie wiesz, kto jest twoim wrogiem, a kto przyjacielem. Idziesz na lunch z kimś, a on ma na sobie kamerę guzikową. A teraz jesteś skończony. Więc teraz nie są zjednoczeni. Dlatego to działa i są w stanie ujawnić wszystkie te informacje. A ludzie są teraz w tej gorącej panice. Od Capt Kyle Patriots. Premier Indii Modi przeprowadza rozmowy z Elonem Muskiem w Białym Domu. Od Krystyny z Atlanty. Kraj na U obwinia kraj na R o atak dronów na elektrownię jądrową w Czarnobylu. Od Krystyny z Atlanty. Narciarze zauważeni na wybuchającym wulkanie Etna na Sycylii. I to są wiadomości z wczoraj. A dzisiaj jest 15 lutego. Śnieg wyglądający jak ziarno. Nikogo nie zdziwi po mgle. Nie wiem, czy to będzie widać, bo to jest za małe, ale... Troszkę. No. No to jak ziarenka ryżu, tak powiem. No. Od Quanon Belgium. Nowość. Domy z cegły z budowy domów. Trochę wam pokażę. A jak to produkują.
A no, No. widziałem to. No. Iowa to ostatni stan, który wprowadził ustawę zakazującą stosowania malowideł na niebie. Celem projektu ustawy jest wprowadzenie zakazu celowanego uwalniania zanieczyszczeń powietrza w celu manipulowania temperaturą, pogodą lub intensywnością światła słonecznego na terenie kraju. Wielu mieszkańców twierdzi, że stan jest zatruwany przez glin, bar i nano-czą.st.czki. Od Kwanon Belgium. Już teraz widzicie, co to jest. No, Wszyscy to znają. Wszyscy znamy. Z oficjalnego kanału Santino. Elon przygotowuje się do recenzji, na myślnik SA. Wypadek biurokraty. Doge planuje zredukować nadmiar pracy w agencji. Doge planuje sprzedać 14 000 budynków rządowych. Ja to było powtórzone, przez to tak wyjechałam. Od Julia. Czy mogę pokazać widok z wysokości 40 000 stóp tego, co moim zdaniem się dzieje? Ludzie zaczynają zdawać sobie sprawę, że plan na pewno istnieje, a dowody na to są ujawniane wielokrotnie, każdego dnia. Ludzie w końcu zaczynają zdawać sobie sprawę, w tle dzieje się wiele rzeczy, które miały miejsce od momentu zaprzysiężenia pana T. w 2017 roku. Z każdym dniem staje się coraz bardziej oczywiste, że oglądamy sztukę teatralną. Wszystko jest zaplanowane. Ale jest coś, czego moim zdaniem ludzie jeszcze nie zrozumieli. Jeśli w Ameryce wszystko jest zaplanowane, jak oglądanie filmu, to dlaczego nie miałoby być zaplanowane na całym świecie? W 2017 roku pan T. udał się na światową trasę kapitulacyjną. Wtedy podwaliny zostały położone. Sojusznicy zrekrutowani, wrogowie odizolowani. Mamy o wiele więcej sojuszników, niż większość ludzi zdaje sobie sprawę. Także tych, których media nazywają naszymi wrogami. System niewolnictwa zadłużeniowego Banku Centralnego zostanie zniesiony w idealnym momencie. Oto czego wielu ludziom brakuje. Stół nakrywany jest na wiele sposobów. Wszystko zaczęło się od stworzenia przez kraje BRICS nowego systemu finansowego, który chroni suwerenność każdego kraju i tworzy równe warunki dla handlu międzynarodowego. Większość ludzi nie zauważyła faktu, że od 2017 roku złoto jest zdecentralizowane. Większość krajów wycofa swoje złoto z USA i Londynu. Londyn naprawdę ma problemy ze zrealizowaniem zamówień na zakup złota. To dobry znak. Nie trzymają już całego złota. Państwa kupują rekordowe ilości złota za pośrednictwem swoich banków centralnych i przechowują je we własnych skarbcach, przygotowując się na upadek pieniądza fiducjarnego. Ale jest coś innego, o czym nikt nie mówi, a co może być równie ważną częścią tego planu. Taryfy. Wszystkie media wmawiają nam, że cła spowodują wzrost cen towarów dla konsumentów. Nie rozumieją, co robi pan T. Mamy najpotężniejszą gospodarkę na świecie i jesteśmy wykorzystywani od pokoleń. Pan T. posługuje się tą narracją jako argumentem za zmuszeniem całego świata do przyjęcia uczciwego systemu handlowego. Przygotowuje grunt pod nową technologię. Jak? Na 3 sposoby. 1. Taryfy wzajemne. To będzie nowy standard dla wszystkich i to będzie zabezpieczenie na przyszłość, które utrzyma niskie taryfy światowe, ogromnie zwiększając handel światowy. 2. Finansowanie rządów
za pomocą taryf zamiast podatków. Kiedy światowy handel eksploduje, kraje na całym świecie będą czerpać większe dochody, a kiedy pan T pozbędzie się wszystkich podatków federalnych i IRS, wszystkie kraje pójdą jego śladem, ponieważ ludzie na całym świecie będą się tego domagać, a pan T będzie na nich naciskał. 3. Zwiększona produkcja w kraju. Cła robią coś dobrego. Zwiększają potrzebę rodzimej produkcji, aby zmniejszyć niezawodność w innych krajach. Pan T zmusza inne kraje do rozwoju własnej produkcji, aby stworzyć dobre miejsca pracy w przemyśle na własnym terenie. Wszystko to jest dobre dla suwerenności każdego kraju, ale jest też dobre dla ludzi na całym świecie. Cały świat zmienił moment, w którym pan T został zaprzysiężony na przywódcę wolnego świata w 2017 roku. Teraz od Juliana Assange. Twoje osobiste konto QFS jest już skonfigurowane. Zawiera wszystkie Twoje dane osobowe, a nawet Twoje DNA. Nie musisz go konfigurować. Nie ma nic do konfiguracji. Uważaj, oszuści są tam, próbując oszukać Cię i nakłonić do skonfigurowania konta QFS. Nie daj się nabrać, gdy ludzie mówią Ci, abyś skonfigurował swoje konto QFS. Nie ma już nic do skonfigurowania. Tak naprawdę chcą ukraść Twoje dane osobowe i okraść Cię z bogactwa. Twoje konto zawiera już fundusze, pieniądze powiązane z Twoim aktem urodzenia, poprzednie pożyczki, kredyty hipoteczne i wiele więcej. To Twoje pieniądze zarobione przez całe Twoje życie, bezpiecznie przechowywane na Twoim koncie QFS. System jest już gotowy i wkrótce po zebraniu bonusów ogół społeczeństwa zostanie wezwany do centrum wymiany. Tam otrzymasz swoją kartę QFS i w końcu uzyskasz dostęp do bogactwa, które prawnie Ci się należy. Kiedy nadejdzie czas, zostaniesz poproszony o podpisanie umowy o zachowaniu poufności NDA, a następnie nie będziesz mógł rozmawiać o niczym z tego. Więc przygotuj się. Nawet jeśli teraz w to nie wierzysz, masz konto z dużą ilością pieniędzy czekających na Ciebie, a kiedy to się zacznie, nie będzie odwrotu. Zachowaj czujność. Twoja przyszłość od tego zależy. Koniec jest bliski. Od Laury Aboli. Samolot sekretarza stanu USA Marco Rubio, który leciał do Niemiec na monarchijską konferencję bezpieczeństwa, zawrócił z nieznanych przyczyn. Na wypadek, gdybyś przegapił. Pojawiły się doniesienia o przerwach w dostawie prądu w 52-piętrowym Cosmopolitan Resort and Casino w Las Vegas w stanie Nevada od Tironiany. Ogromne powodzie spowodowane ulewnymi deszczami w Portoferraio w prowincji Livorno we Włoszech od Tironiany. I powodzie są. Tak jak powiedziałam, powodzie, trzęsienia, tak jak Izabela powiedziała, no nie ja. I wybuchy wulkanów. Wszystko się zgadza. Silne powodzie w Brazylii. Zgłoszono powodzie i gradobicia w prowincji Lecce we Włoszech od Tironiany. Elon Musk wzywa rząd USA do usunięcia całej agencji. Usuńmy korzenie chwasta. CNBC. Myślę, że musimy usunąć całe agencje, a nie zostawić ich część. To trochę jak pozostawienie chwastu, powiedział Musk.
Jak mówiliśmy ci od lat nieuniknione, on tylko przygotowuje scenę, w cudzysłowie, od Tironiana. To jest takie interesujące. Nie widziałem wcześniej tej wiadomości, ale dziś rano dostałem kilka komunikatów z kopuły. Miałem opublikować później, ale wtedy usłyszałem, że to uderzyło w kopułę Czarnobyla. Naprawdę interesującą rzeczą jest to, że komunikacja kopułowa zostanie połączona z 3 łamane na 2, 16 równa się 2 do potęgi 4, czyli x dni od dzisiaj. Dziś wczesnym rankiem opętany energią jądrową reżim Zielińskiego uderzył w kopułę obudowy radiacyjnej reaktora nr 4 w Czarnobylu. Najwyraźniej opublikowano materiały, które oskarżają kraj na R, mimo że nie ma sensu, aby uderzyło w elektrownię. To naprawdę pokazuje, jak bardzo zły jest brudny Mockingbird i jak zdesperowani są CIA i MO-SAT. Więc kraj na R uderzył we własną placówkę i potem kogo obwini? Nie da się wystarczająco nienawidzić tych brudów. Po prostu nie da się. Od Tironiana. I teraz wiadomości z dzisiaj. J.D. Vance właśnie wszedł na scenę w Monachium i prosto w twarz upomniał przywódców UE za porzucenie europejskich wartości i celowe prowadzenie polityki masowej migracji, która bezpośrednio szkodzi ich własnym obywatelom. Od Patriot Princess. Po przemówieniu można było dostrzec wyraźny dyskomfort w Monachium. Przywódcy europejscy nawet nie wstali. Od Patriot Princess. I teraz się zaczyna takie bajeczki specjalne. Rumcajs podskakuje z saneczką i idą do Poloneza i do Walczyka. Cała wioska smerfów tańczy. Donald Marshall. Kluby, w cudzysłowie, towarzystwa Vril i Thule miały kilka jaszczurek. Vril. Trzymały je w tajemnicy i trzymały jako zwierzęta domowe. Myśli Glera. Te rzeczy potrafią mówić najwięcej. Ten z tym, o tu. To z tym, tu. No, pryszczem pod nogi. Taki mały. O tym się dowiedział. Poszedł i dowiedział się o nich. Dowiedział się, jak mogą brać ludzkich żywicieli z pasożytniczymi zdolnościami biomyślnicznymi, które mają. Zapytał ich o ich pochodzenie i wszystko, co wiedzieli. Powiedzieli mu o Tybecie. Było ich wielu w Tybecie i wiedzą rzeczy, gdzie jest magia. Ten z tym natychmiast wysłał wyprawę kosztującą $1 miliard w dzisiejszych pieniądzach do Tybetu, aby znaleźć więcej. I tę magię, w cudzysłowie, jego żołnierze udali się do Tybetu i rozmawiali z mnichami, którzy trzymali zwierzęta domowe w Ril pod ziemią i zapytali, gdzie jest magia. Pokazali jaszczurkom mapę, a jaszczurki wskazały Antarktydę. Zabrali kilka jaszczurek i polecieli na Antarktydę, gdzie znaleźli otwór do pustej ziemi. Przebyli wiele, wiele mil z żołnierzami i Vril, szukającymi przed sobą i klikającymi w ich języku i gargle. Natknęli się na więcej Vril, który zaprowadził ich do podziemnej bazy Atlantydy, opuszczonej. Atlantyda była nazywana przez Atlantydów Thule. Znaleźli tam plany spotków, prymitywne spotki Juncker. Zabrali plany i inne techniczne plany i odeszli od Quanon Belgium.
No, i teraz jest specjalna misja. Urządzili takie weselisko. No, muszę. Rumcaj z Hanką brali wesele. Znaczy się brali ślub. Smerfy szaleli, gumijagody, przynieśli gumisie. Wszyscy się napili tych gumijadgód i tak podskakiwali do góry. I napoczynają się takie bajki od papy Smerfa, że wszyscy się tak śmiali, że się tak upili, takie brzuchy mieli pełne. A Sebastian patrzy, co się dzieje. Dlaczego na naszej planecie jest tak duży problem z André i Pedo? Reptilianie byli na Ziemi od zarania dziejów, od czasów upadłych aniołów, a może nawet wcześniej. Reptilianie Draco z konstelacji Oriona są zagrożeniem dla wszechświata. Przeskakują z jednej galaktyki do drugiej. Napadają na planety, wykopują całe złoto i niszczą resztę, po czym ruszają dalej. No i teraz idziesz czerwony kapturek z koszyczkiem pełnym jedzenia do swojej babci. A tego złota niesie. Ludzie, którzy od dziesięcioleci zajmują się badaniami nad reptilia-nami, twierdzą, że żywią się one złotem i przetwarzają je w formę jadalną, ponieważ jest ono niezbędne do funkcjonowania ich organizmów, kradnąc w ten sposób złoto całego świata. Celem reptilian jest podporządkowanie sobie tubylców każdej planety i wykorzystywanie ich jako niewolników i pożywienia. Tak, głównie jedzą ludzkie. Innym sposobem jest krzyżowanie się z ludźmi i umieszczanie tych humanoidalnych gadów, które są w istocie chimerami, na wszelkich stanowiskach władzy i wpływu, zapewniając w ten sposób całkowitą kontrolę nad ludźmi. Jedynym problemem humanoidalnych gadów jest utrzymanie ludzkiej postaci przez dłuższy czas. Osiągają to przez picie bogatej adrenaliny. Jedynym sposobem uzyskania krwi bogatej w adrenalinę, zwaną André, jest pobranie jej od człowieka znajdującego się w stanie ostrej walki lub ucieczki, w cudzysłowie. Wyobraź sobie, że ponad 90% wszystkich obecnych wybranych urzędników, dyrektorów generalnych, artystów, sportowców, aktorów i wszystkich osób sprawujących władzę lub wpływy to humanoidalne gady, zmieniające kształt poprzez genetykę, humanoidalne gady zmieniające kształt poprzez drony, vril lub kontrolowane przez wszczepianie im niewolników. Brzmi to szalenie, ale zanim zaprzeczysz, przeprowadź własne badania, aby się o tym przekonać. Informacje są dostępne i nie jest trudno je znaleźć. Najłatwiej jest zaprzeczać wszystkiemu, udawać, że to nie istnieje, ale to nie uchroni twoich dzieci od Quanon Belgium. W wiosce Smurfów. I teraz jeszcze dołączyli, jeszcze przyszli goście. Przyjechał Lolek Bolek i Smok Wawelski. Sorry, no inaczej nie ten. Brzmi to bardzo wzniośle, lecz w rzeczywistości jest dalekie od tego, co się faktycznie dzieje. Na Ziemi jest 9 społeczeństw świadomego życia. Wiedza o tym, kim są te 9 społeczeństw, jest niezbędna dla żołnierzy podziemnych sub-T, gdy schodzą do jaskiń i tuneli. Ludzie, drakońskie reptilianie, Anunnaki i giganci Nefilim stanowią 3 z 9 społeczeństw. Na początku nigdy nie byliśmy sami na Ziemi. Byliśmy ostatnimi, którzy tu byli. Oni byli tu przed nami. Wiele z nich żyje w całej Azji, gdyż wielka powódź w pewnym stopniu je oszczędziła. To dlatego wiele złych rzeczy,
które przedostają się do zachodniego społeczeństwa, pochodzi właśnie z Azji, gdyż kontynent azjatycki od zarania dziejów był skażony przez te istoty. Kilka z 9 społeczeństw jest życzliwie nastawionych do ludzi, reszta zaś jest wroga. Odpowiedzmy więc najpierw na pytanie, czy nasz rząd o tym wie? Odpowiedź jest prosta, tak, ale sprawa jest nieco bardziej skomplikowana. Przede wszystkim nie wszystkie rządy na świecie są świadome tych informacji. Tylko nieliczne mają pełny obraz tego, co się dzieje na poziomie sub-T, jak USA, Kraina R, Niemcy i Chiny. Reszta może zawierać drobne informacje. Po drugie, powodem, dla którego nie wytępiliśmy istot wrogich ludziom, jest to, że przez stulecia byliśmy rządni władzy, gdyż prezydenci, którzy podpisali traktaty z tymi istotami, w zamian za porwania i niewolnictwo otrzymywali wspólną technologię, co oznacza, że ludzkie życie miało dla nich wartość zerową. No jak mieliśmy przykład prezydenta Eisenhowera, gdzie teraz opowiada jego wnuczka Laura o tym. A teraz pojawia się pytanie, czy możemy się tego pozbyć? Przyjrzyjmy się najpierw liczbom, z którymi mamy do czynienia. Szacuje się, że obecnie na Ziemi mamy do czynienia z około 100 milionami wrogich podmiotów, głównie pod ziemią, ale ostatnio coraz częściej można je zobaczyć na powierzchni. Jest ku temu powód. Potrzeba większej ilości surowców mineralnych i porwania ludzi. Pamiętajmy, że nie mówimy tu nawet o porwaniach wojskowych. Szacuje się, że obecnie na całym świecie w jaskiniach przetrzymywanych jest 30 milionów prymitywnych ludzi. Więc sama skala tego, z czym mamy do czynienia, jest absolutnie oszałamiająca. Następne pytanie brzmi, gdzie oni mieszkają? Prosta odpowiedź brzmi, wszędzie. Fakt, że nie są istotami ziemskimi, oznacza, że nie żyją na powierzchni, ale przybywają na powierzchnię w celu porwań ludzi i zwierząt, a także w celach rozpoznawczych. Żyją w dużych grupach, ulach, w rozległych podziemnych jaskiniach i tunelach, a ludzi i zwierzęta zazwyczaj porywają w parkach, lasach, odległych gospodarstwach, drogach, kampingach oraz istniejących systemach jaskiń i tuneli. Większość porwań ludzi w USA ma miejsce na terenie parków narodowych, które powstały w celu ograniczenia przemieszczania się tych istot do określonych obszarów, które można śledzić. Jeśli jednak człowiek zostanie porwany, rząd nic nie zrobi ze względu na obowiązujące traktaty o nieodwetowym charakterze. Preferowanym wiekiem porwanych są ci najmniejsi, a nie nastolatkowie, ponieważ te istoty zdają sobie sprawę, że dorośli mają wystarczające zdolności umysłowe, aby wymyślić sposób na ucieczkę. I następne pytanie brzmi, kto tym wszystkim kontroluje? Pomiędzy tymi podmiotami sub-T toczy się nieustanna walka o kontrolę nad głębinami ziemi. Jeśli teraz u władzy będzie jedno stowarzyszenie sub-T, to zrobi to inne. Podmioty te toczą ze sobą nieustanną i oni toczą z nami, ludźmi chociaż zazwyczaj nie jesteśmy tego świadomi. W pewnym sensie tajny program kosmiczny w USA i kraju na R powstał właśnie z tego powodu, aby poradzić sobie z istotami sub-T, ponieważ w przeszłości uważano, że te istoty pochodzą z kosmosu, co okazało się błędne. Wrogość jednostek sub-T i niestabilność polityczna na całym świecie dały początek czarnym projektom, których zadaniem jest opracowywanie technologii mających zapewnić przetrwanie rasy ludzkiej poza światem, na różnych planetach. Mówimy więc teraz o 2 światach człowieka w rzeczywistości.
Biały świat to 99,9% wszystkiego i wszystkich wokół ciebie, podczas gdy czarny świat to 0,01% najbystrzejszych ludzkich mózgów zwanych czarodziejami, których zadaniem jest zachowanie gatunku ludzkiego. Najlepsi fizycy, biolodzy, chemicy, biochemicy, inżynierowie, programiści, komputerowi itd. Zasadniczo musisz być absolutnym liderem w swojej dziedzinie naukowej, aby móc uczestniczyć w czarnym projekcie i zostać czarodziejem. Czarne projekty są ukryte na widoku w mało znanych firmach na całym świecie. Większość z nich znajduje się w USA i kraju na R. Ze względu na nieustanny antagonizm polityczny na całym świecie i patologiczną chęć prowadzenia W przez pewne ludzkie frakcje IS, _Ra, _L, K, _Ba, _La, Illuminati. Te czarne projekty dla białego świata pozostaną na zawsze tajne lub do czasu, aż ludzkość rozwinie się w taki sposób, że zachowanie gatunku ludzkiego stanie się priorytetem numer 1. Do tego czasu nie będziemy mogli korzystać z tych technologii, z których niektóre są o 3000 lat starsze od technologii, którymi dysponujemy obecnie. Tylko działanie Boga może sprawić, że te technologie ujrzą światło dzienne. Odkładam Belgium. Grupa Majestic 12 odpowiada za kontrolowanie rozwoju technologii kosmicznej, zachowanie gatunku ludzkiego i transfer zaawansowanej technologii do białego świata. Pan T jest czarodziejem, tak jak Elon Musk i wielu innych. Niektórzy czarodzieje pracowali po ciemnej stronie, zanim przeszli na dobrą stronę. Tak było w przypadku Elona. Czarodziejami w tajnym programie kosmicznym nazywa się osoby o wyjątkowych umiejętnościach naukowych, które pracują dla czarnych projektów zarządzanych przez Departament Energii, który ma najwyższe możliwe uprawnienia bezpieczeństwa na Ziemi, znacznie wyższe niż najwyższe wojskowe uprawnienia bezpieczeństwa. Wielu z tych czarodziejów ma firmy, przykrywki, tak jak na przykład Elon Musk, Tesla i Mike Lindell, MyPillow. Ich prawdziwym zajęciem są ultra zaawansowane tajne technologie służące dobru ludzkości. Kiedy pan T powołał siły kosmiczne, podjął próbę połączenia tajnego programu kosmicznego z istniejącą gałęzią sił zbrojnych, siłami powietrznymi, aby przekazać część technologii opracowanych w ramach czarnych projektów na rzecz rozwoju białego świata. Oto główne pytanie: jak wyeliminować wrogie podstępy i uwolnić ludzkich niewolników? Pamiętasz, co powiedział Zero z ogonkiem? Koniec nie jest dla wszystkich, ponieważ mimo wszelkich wysiłków dla wielu koniec jest nieunikniony. Śmierć. Zero z ogonkiem powiedział także: tak musi być, czyli wszyscy zaangażowani w plan uratowania ludzkości przed zniewoleniem, niezależnie od tego, czy były to złe istoty, _T, czy inne tajne stowarzyszenia na Ziemi, ludzie i hybrydy ludzkie, rozważyli wszelkie możliwe kalkulacje, biorąc pod uwagę w szczególności utratę ludzkiego życia, i doszli do niepokojącego wniosku, że aby uwolnić większość nieuchronnie trzeba pogodzić się z zagładą wielu. Nie ma innego wyjścia. Na W ofiary są nieuniknione. Większość złowrogich istot _T musi zostać wyeliminowana. Robert F. Kennedy Jr. w cudzysłowie. Coś zatruwa Amerykanów i wiemy, że głównymi winowajcami jest żywność, która zmienia nasze zaopatrzenie w żywność, przechodząc na żywność przetworzoną, zawierającą dużo chemikaliów. W naszym kraju mamy 10 000 składników w naszych produktach spożywczych. Europejczycy mają tylko 400. Jeśli kupisz frytki
Mekłakła. W naszym kraju jest ich 11. Z tego co wiem, w Europie jest ich tylko 3. Jeśli kupisz w naszym kraju cukierki owocowe, będą one wypełnione słodyczami. Żółtymi cukierkami, czerwonymi cukierkami, niebieskimi cukierkami i wieloma innymi składnikami. Ta sama firma produkuje ten sam produkt z różnych składników dla Kanady i Europy. To jest celowe. To celowy wybór, aby nie studiować rzeczy, które naprawdę nas sprowadzają do chorób, które nie tylko przyczyniają się do chorób przewlekłych. Musimy naprawić nasze zaopatrzenie w żywność. To jest numer 1. Przywróćmy Ameryce zdrowie. Od Capt Kai Patriots. Federalny sędzia właśnie stanął po stronie Elona Muska i Doge, umożliwiając im dostęp do rządowego systemu informacyjnego. Od Capt Kai Patriots. Ostateczna czystka już tu jest. Ciemne siły się rozpadają, a białe kapelusze nie spoczną, dopóki nie zostanie wymazany każdy ślad ich władzy. To nie jest tylko walka, to globalne oczyszczenie. Żaden zakątek ich mrocznego imperium nie zostanie oszczędzony. Patrioci mają wszystko. Nazwiska, daty, numery, kont, przelewy, prywatne e-maile. Każdy brudny sekret jest w ich rękach, gotowy do ujawnienia. Ciemna strona zbudowała swoją władzę na szantażu, korupcji i kradzieży bogactwa. A teraz ten domek z kart się wali. Ich kontrola finansowa się skończyła, a ludzie się podnoszą. G-Sara to ostateczna broń. To nie tylko reset ekonomiczny, to wolność, sprawiedliwość i rozliczenie, którego boją się najbardziej. Liści panikują, ich kontrola się wymyka, ich imperium się rozpada, uciekają, chowają się, ale nie mają dokąd pójść. Ta wóz już została wygrana. Ciemna strona jest w całkowitym upadku, ich siły zostały unicestwione, ich przywódcy zostali ujawnieni światu. Burza nie nadchodzi, jest tutaj i nic nie może powstrzymać tego, co ma się wydarzyć. Patrioci, to jest nasz moment. Stańcie wysoko, bądźcie silni, bo zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. Prawda jest po naszej stronie. Sprawiedliwość jest nieunikniona, a G-Sara przyniesie wolność, dobrobyt, które tak długo nam kradli. Zwycięstwo jest nasze. Koniec ciemnych sił jest tutaj. Wielkie przebudzenie jest teraz. Zapnijcie pasy. Czas zakończyć tę walkę. Udostępnij to wszędzie. Daj znać światu. Wygramy. Od Mr. Pool. Aha, i teraz jeszcze chciałem wam powiedzieć, bo teraz nie wiem, czy to znajdę. A tu jest to też. Papież jest w szpitalu i ma zapalenie oskrzeli. No także jest napisane, koniec jest bliski. Astaxantyna jest jednym, i to nie są porady medyczne, kto jest chory, to do lekarza, to inne są takie bajeczki nasze. Astaxantyna jest jednym z najsilniejszych przeciwutleniaczy i przeciwzapalnych składników odżywczych na świecie i jest ponad 10 razy silniejsza niż inne karotenoidy. Karotenoidy to związki chemiczne roślin wykorzystywane przez roślinę do przetrwania. Testy laboratoryjne potwierdzają, że jego moc antyoksydacyjna jest wielokrotnie silniejsza niż witamina C i E, beta-karoten lub luteina, podobnie jak kwas alfa-liponowy. Może dotrzeć do każdej komórki, aby zwalczyć wolne rodniki. Może również przedostać się do mózgu w celu ochrony i układu nerwowego. Chroni wzrok, pomaga w bólu stawów, ścięgien i mięśni, artretyzmie i zdrowszej skórze. Niesamowite korzyści astaxantyny. Zapobiega chorobie Alzheimera, chroni oczy,
zapobiega uszkodzeniom skóry, leczy i zapobiega wrzodom żołądka, zmniejsza ryzyko chorób serca, zapobiega przedwczesnemu starzeniu się, pomaga w walce z tym, co do tyłu chodzi, usprawnia, doprowadza do zdrowej funkcji wątroby, poprawia pracę mózgu i ośrodkowego układu nerwowego, zwiększa płodność u mężczyzn, zapobiega cukrzycy. Od Driu 86. Wybielaj zęby, nie szkodząc im. Metoda ta jest skuteczna w przypadku niemal wszystkich chorób dziąseł, wybielając zęby niemal natychmiast, rozpuszczając kamień nazębny i gojąc drobne rany w jamie ustnej. Składniki. Dodać pół łyżeczki sody oczyszczonej, 10-20 kropli wody utlenionej, kilka kropli cytryny. Do sody oczyszczonej dodaj natlenek wodoru i sok z cytryny. Pasta gotowa. Zanurz wacik, ale to mi się wydaje, szczoteczkę będzie najlepiej taką przeznaczyć. Wacik w paście i pocieraj nią zęby i dziąsła od zewnątrz i od wewnątrz. Cytryna neutralizuje sodę oczyszczoną i dodaje świeżości. Soda oczyszczona usuwa płytkę nazębną, a natlenek dezynfekuje i wybiela. Nie należy płukać ust, jeść ani pić przez 15 minut po umyciu zębów. W ten sposób oczywiście. Od Family Doctor. Zalety miedzi i naczynia miedziane. Starożytni przodkowie wrzucali miedziane monety do rzek, jezior, stawów i studni, aby zniszczyć. Ajurweda zaleca przechowywanie wody w miedzianych naczyniach. Korzyści z miedzi dla zdrowia. Miedź działa jako przeciwutleniacz, redukując wolne rodniki, które mogą uszkodzić komórki i DNA. Miedź pomaga organizmowi wchłaniać żelazo. Naczynia miedziane. Zabijają bakterie, sterylizują wodę, poprawiają trawienie, oczyszczają i odtruwają wchłanianie składników odżywczych. Odporność. Działają na odporność, na artretyz, anemię. Eliminują anemię, wchłanianie żelaza. Wspomagają zdrowie skóry, serca, mózgu i kości. Regulują wątrobę, nerki, tarczycę, ciśnienie krwi, poziom cholesterolu i trójglicerydów. Zapobiegają uszkodzeniom słonecznym. Przyspieszają gojenie się ran. Miedź jest przeciwutleniaczem, który zwalcza wolne rodniki powodujące tego, co do tyłu chodzi, i choroby serca. Kiedy przechowujemy wodę przez noc w miedzianym naczyniu, kilka jonów miedzi rozpuszcza się w cząsteczkach wody, co zabija szkodliwe mikroby. Efekt oligodynamiczny. Od Secret Health. I teraz jeszcze tekst od Laury Abolli. Stać się oceanem. Mówi się, że rzeka, zanim wpłynie do morza, drży ze strachu. Rozgląda się za drogą, którą przebyła. Ze szczytów gór, długą, krętą drogą, przecinającą lasy i wioski, a przed nim rozciąga się ocean, przed nią rozciąga się ocean, tak ogromny, że wejście do niego wydaje się niczym innym, jak zniknięciem na zawsze. Ale nie ma innej drogi. Rzeka nie może wrócić. Nikt nie może wrócić. Powrót jest niemożliwy w istnieniu. Rzeka musi podjąć ryzyko i wpłynąć do oceanu, bo tylko wtedy strach zniknie, bo wtedy rzeka będzie wiedziała, że nie chodzi o to, by zniknąć w oceanie, ale by stać się oceanem. Zamierzamy stać się oceanem, moi przyjaciele. O to w tym wszystkim chodzi. Odrzućmy strach i przyjmijmy wielkość tej transformacji. Kto chce być rzeką, skoro można stać się oceanem. I jeszcze jeden. Jesteśmy tu nie tylko po to, aby podążać własną ścieżką, ale także po to, aby pomagać innym w podążaniu ich ścieżką. Boska sieć życia łączy nas ze sobą nawzajem i z Bogiem, a nasza intuicja jest metodą komunikacji.
Upewnij się, że jesteś obecny nie tylko po to, aby służyć swojemu celowi, ale także po to, aby stać się narzędziem, dzięki któremu cuda będą mogły się zdarzać dla innych. Wszyscy mamy możliwość zrobienia czegoś dobrego w życiu innej osoby, bycia tą różnicą. Od Laury Abolli. Tak. Pokaż mi różyczkę. Jaką to jest moja? To nie jest moja. To nie jest tam, no, pewnie. A, to może pokaż. Dobrze. Przepraszam za potyczki, które miałam, ale tego było za dużo, gardło mi się suszyło a musiałam też skonfigurować, bo nie mogłam powiedzieć, tak wiecie, dosadnie wszystkiego. Niestety. Zdarza się. No. Ale ładnie wszystko. I co te smerfy tam dalej robiły z tą tobie na tej imprezie? Tak, wszystkie pod stołem leżą. Było pełno ich tu leży, kurde. No niestety. To będzie Denis zbierał zaro. Od mamy gumi jagody wypili, kurde. No, wszystko. Później mamie gardło zaschło. O, widzisz. No takie wiadomości, że Gerard musiałeś włączyć to tam musiałeś włączyć wentylator, bo No, nie umiałam. Jakiś śmier mnie kopnął w kostka. Kostka. Ja. To szał i kulą. Ała, ała. Boże święty, co człowiek musi przejść? To jest niemożliwe. Dobrze. To dziękuję wam za poświęcony czas. My też jesteśmy wszystkim wdzięczni za wysłuchanie nas. No są to wiadomości takie, sami wiecie jakie, nie będę już tu mówiła, bo Tak. żeby to dotarło po prostu do was, nie? No. To zostawcie oczywiście palec do góry, komentarz po sobie, podziękować mamie za pracę tym sposobem. Dziękuję ci, smerfetko. Dobrze, to by było tyle na dziś. My idziemy, uciekamy. Zbierajcie te smerfy tam, pozamiatajcie je. O, pełno ich tu leży, kurde. Wspierajcie się nawzajem, rozsiewajcie radość, miłość. Mimo wszystko. Tak. Tym akcentem kończymy. Trzymajcie się. Hej, pa. Pa, kochamy Pa. was.